Good morning. Maluhod po ang gabos para sa orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran ni naman, in akin, in Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, natamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa imo sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kabiggibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan kapistahan po kan kahuruhalang kawing padi, isabay man yato ang mga pasasalamat. Dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obes and family, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, birthday blessings for Amara Hiana, dulot ni Jenny, siriman pasasalamat, dulot ni Tess D. and family, Chan and Devera family, for the gift of life of Ethan Miguel Oy, dulot ni Antonia Chua Oy and family, pasasalamat man Kanyuson family, for the gift of life, dulot ni Glo Nocedo, siriman pasasalamat ni Wing Aldea, Thanksgiving mass offered by Mr. Orlando Chua and G family, for successful dentistry board examination of Elaine May Abihoro, dulot kan Abihoro family. Siriman sa mga special na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosibi Asupardo Cantara and family, for spiritual guidance of Cynthia May, dulot kan Sarong Anonymous, for family, friends and own healing, dulot ni Jenny, siringman special na kahagadan, ni Maria Jessica T. Perez, Josel Asaitono and family, and for application, dulot ni MR, safety travel of Aseneth and Say R, dulot ni Joe Andel Araya. Siringman sa kapahingaluan kan mga kalag, ni Simuna, dulot kan F&S family, Danilo, dulot kan Sanyusa family, Proilan, dulot ni Rosibi Asupardo Cantara and family, Reading, dulot ni Regianan, Eleanor, dulot ni Rosibi Asupardo Cantara and family, Asusina, dulot kan Rukoyan family, Santiago Senior, Judusia, Asin Francisco, dulot kan Biliesa family, Santiago Asin Rosauro, dulot ni De Las Liagas, sa kalag ni Maximino, Berhenes and Jesus, Charlie III and All Souls, dulot ni Sito, Victoria,
dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78. Sa kalag ni Niña and Gregorio, dulot ni Glo Nocedo. Sa kalag ni Bienvenido, dulot kan Briobo family. Socorro, Benita, Marten, Dominador, and para sa gabos na kalag, dulot ni Nelia Perez. Godofredo and Lolita, dulot kan Abihoro and Balbagyo family. Sa kalag ni Rodolfo Sr. and Teresita, dulot kan Abihoro family. Matindog na po ang gabos, asin awito niya po, niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapasay do kabos. Asin, Maray na aga sa do kabos mga tugang. Akuntaan sa tuyamang kasalan, nganing magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dali na Birhen, sa kabos ng Ilesasin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa daga katunungan, sa mga taong marahay ang buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mo kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, keraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimahera. Ika na nagtukaw sa to ka Ama, keraki kami. Ikasanan banal, ikasanan kagurangnan, ikasanan uroka lang kaw Jesucristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Ama, para sa imong kamurawayan, asin para sa mong kaligtasan, ginibo mo sa Jesucristo bilang halangkaw na padi, ang banwaan na sa iyang iniligtas, hulikan sa iyang dugo, makahiras man lugod sa kapangyarihan kan sa iyang krus, asin pagkabuhay liwat, sa pagselebrar kay ning Eucharistia. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay ibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo,
Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Kantao ng magadan si Hading Uzias, nahiling ko ang kagurangnan. Nagtutukaw siya sa iyang trono, halangkaw sa kamamuraway, asin ang bilog na templo, napapanukan sa iyang gubing. Sa palibot niya nagtitindog ang mga seraf, ang lambang saro sa inda, igwanin anom na pakpak, ang dua pantahob kan sa indang lalawgon, ang dua pantahob kan sa indang mga bitis, asin ang dua ginagamit ninda sa paglayog. Nag-iinapodan sindanin makusog, banal, banal, banal ang kagurangnanin mga hukbo, ang bilog na daga, pano kan sa iyang kamurawayan. Natanyog ang pundasyon kan templo, huli sa kusog kan sa indang tingog, asin na pano nin aso ang templo. Dangan, nadangog kong naghapot, kagurangnan si Isay ang sakong susuguon, si Isay ang satong magiging sugo. Nagsimbag ako, uya ako ang sugua. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkulang sa sako. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa mga dalanin katanosan, huli sa iyang ngaran. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Nag-aandam kanin sarong bangkete para sako, sa atubang nin sakong mga kaiwal. Ang sakong payo, linalahidan mo nin lana, ang sakong kalis, nagsusupay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Tutuong ang karahayan sa kaan pagkaherak, magdadanay sako, sa gabus na aldaw nin sakong buhay. Mag-erok ako sa harong nin kagurangnan, sagkod na ako may buhay. An kagurangnan sa kuyang pastor, daing anuman na magkukulang sa sako. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtingkalag sa langit asin nagsabi, Ama, duminatong nan oras, pamurawayan sa imong aki. Tanganingan sa imong aki, magmuraway sa imo. Itinaumo sa iyan kapangyarihan sa kabus na tawo, tanganing ang buhay na daing kasagkoran, itao niya sa gabos day pinaniwala mo sa iya. Sinda sa kuyang ipinagpapamibi, day ko ipinapamibi ang kinaban kundi sinda na itinaumo sa kuya, asin sinda an sa kuyang kamurawayan. Itinauko sa inda an sa imong tataramon, ikinaungis sinda kan kinaban huli tabako sindang taga-kinaban. Day ko ipinapamibi na haleon mo sinda sa kinaban, kundi nasurugon mo sinda sa maraot. Bako sindang taga-kinaban, siring na ako, bakong taga-kinaban. Pakabanal sinda sa katotoohan, an sa imong tataramon, katotoohan. Siring na ako, sinugo mo sa kinaban, sindaman sinusugo ko sa kinaban. Huli sa inda, ako nagpakabanal, tanganing sindaman mapabanal sa katotoohan. Bako sanang ang mga parasunod ko, an sa kong ipinapamibi. Ipinapamibi kuman, an matubod sa imo hulikan sa inang tataramon. Nagabos, magkasararo, siring na ikauyas ako, asin ako yaon sa imo. Nasinda, magin siring sa tuya.
tanganing an kinaban magtubod na ako, sinugo mo. Itinauko sa indan kaburawayan na itinaumos ako, na sinda magkasararo siring sa tuya, ako sa inda asin ika sa kuya, tanganing magkaburunyog sa pagkasararo, makaaram an kinaban na ako sinugo mo, asin sinda namumutan mo siring sa pagkamot mo sa kuya. Ama sinda itinaumo sa kuya, buot ko nakunhain ako, yaon man sinda kaiba ko, nganing mahiling ninda an sa kong kamurawayan na itinaumo sa kuya, huli tanamutan mo ako bago linalang an kinaban. Maugayo na Ama, day ka namidbid kan kinaban, namidbid ta ka, asinan mga ini, nakamidbid na ako, sinugo mo. Ipinamidbid ko an sa imungaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid, tanganing an pagkamot mo sa kuya, mapas sa inda, asin akuman, mapas sa inda. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa idogabos mga tugang, bako puro pirmi na minaselebrar kita nin duwa na kapiestahan na recently or relatively new sa satuyang liturgical calendar. Pero iyo ini ang nangyayari ngunya na semana, enot na semana pagkatapos kan Pentecostes. Kan Lunes sa tuyang pinagselebrar su memorial ni Santa Maria bilang ina kan simbahan. Asin ngunya naman na Thursday, first Thursday after our celebration of the Pentecost, we are celebrating this feast of our Lord Jesus Christ, the eternal High Priest. Ang approval kay ining akapiestahan na ini pinagtao kan Congregation for Divine Worship and the Discipline of the Sacraments way back in 1987. And pinagseselebrar niya to ang kapiestahan na ini tanganing hagadon sa satuyang mahal na Diyos na magin kitang siring kay Kristo. And unless we have the Holy Spirit to guide us, na iyon pinagselebrar niya to duman kan Pentecostes, day kita o day niya to mahihimo ining goal or objective na ini. So, an focus kan sa tuyang fiesta na pinagseselebrar, iyo an buno sacerdotale. Ano ini? Iyo ang priestly office ni Jesucristo. Si Jesucristo baga, iyo ang modelo kan gabos na paratubod, lalong-lalo na kan mga kapadian. Ninhuli ta kami mga padi, we act in persona Christi sa mga sakramento. Kadakol na since 1970 siguro naglobuan sa tuyang populasyon, pero ang numero kang mga padi almost the same man giraray. So even 50 years ago, siring man giraray ang numero. Kaya magayon ang unya na aldaw, ipangadji niya to an sa tuyang mga kapadian, asin man syempre an mga nagmamawot na magin padi. Na lugod kami maging siring kay Kristo, na maging compassionate, maging trustworthy, asin man maging siring sa iyang pagministro. Kung babalikan niya to mga tugang, an sa tuyang mahal na Diyos mismo ang nag-establish kang role kan priesthood. In the Old Testament, kung babalikan ta po, pinili niya si Aaron, tugang ni Moises, asin pinaglahidan, pinag-anoint bilang padi. Si Levi naman, na iyo ang great-grandson ni Abraham, no pinili kan mahal na Diyos na maging ama kan priestly tribe. Kan su lay, no? Pinagtao duman sa bulod kang Sinai. So mga Levites, they were identified as the servant of the tabernacle. Na ining pamilya ni Aaron, iyo ang magiging mga padi. Ano ang responsibilidad kito kan mga padi? They were to make intercession to God for the people by offering many sacrifices that the law required.
Among duman sa mga grupo kan padi, igwang saro na pinipili bilang halangkaw na padi. As in, ano ang ginigibo kan halangkaw na padi na ini, he would enter the most holy place once a year. Duman sa inapo dindang Day of Atonement. As in man, kinakaaga niya ng dugo itong Ark of the Covenant. So by these daily and yearly sacrifices, sumang kasalan kan mga tao were temporarily covered until the Messiah, the Christ, came to take away their sins. Pero angal daw na inibako sana para sa mga pading na ordinahan, para ini sa tuya gabos. Because by virtue of our baptism and confirmation, lagi kitang padi. Technically, igwang sarong padi na halangkaw si Jesucristo, na siya ang mediator kan Diyos asin man kan tao. But it is in this priesthood of Jesus that we are called to be part of. Sa satuyang pagheras kaining dakulao na privilege na ini, na pagiging padi, lugod hagadon niya to sa satuyang kagurangnan, natabangan kita na mas maging siring sa iya. Mas maarog niya to sa Jesucristo. And this can only happen when we realize that this present life is but a temporary stage and a preparation for the next life. An eternal life, iyon sa tuyang objective. Iyon sa tuyang aim. And lugod makasabay kita sa vision na ini ni Jesucristo as in plano para sa tuya. Because it is only when we become more Christ-like, meaning more compassionate, more caring, more understanding, and more generous, can we already begin to live our eternal life here on earth. So, sa sapuyang pagselebrar kay ining kapestahan na ini, pagkatapos kan Pentecostes, hagadon niya to ang tabang kang Espiritu Santo, tangani na mas mahulma kita sa imahen kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing mas ma-inspirar kita na maglakaw sa dalan na sa iyang pinaglakawan. Asin man mas magkaigwa kita ning kusog na buot, asin isog nin buot, day pamati an sa iyang dakulao na pagkaherak asin pagkamuot sa bilog na kinaban. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan may dulot mi manlugod na maninigo asin dayaday, ining mga misteryo hulit ako ng sakripisyo ginigirumdom, nababaguan gibonin pagtubo sa samo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas.
nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin dayong kasagkoran na padi sa pagtugdas kan forma ni danay na sakripisyo eno to nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdum sa iya. Pag kinakakan miyan sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag ininom ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kay iba kan gabos na santos asin angeles, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, dayeng tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, purabo din gabos na kabanalan, kay ini mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapabanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, hindi pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Leon, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na dayong kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahal sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
Magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpadinarauhan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Hesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan sa pagiras nyamo sa sakrifisyong ini, na ipinagtugon kan sa imong aki, na sa mong gibuhon sa pagrumdum sa iya, magin malugod kami sa kaibahan niya, mga balaw na daing sagkod para sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magkaigwa po kita kidit na announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes. Nag-abot po sa 22,942 and 95 centavos. Anambag niya to sa siring na oras sin misa. Nag-abot man po sa 4,489 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 7,395 pesos. Sa mga maot po, magbakal ng souvenir items, arokan t-shirt, mug, pamaypay, tuti bag, available po ining mga items sa opisina. Maot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 20,000. Siringman, 1,500. 1,000. As in 500. Donation through GCash, 3,725. Gikan man kay Ray Gianan, 2,000. Siring man kay Mr. and Mrs. Urbana, 500. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, na Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.